Ntobwati eh, abanto baminto ntagwancha toikaranse amo twensi ntore iga, tobe egento ekemo. Omowaziri bw'echisemi Professor George Magoha nigo arure egekuro gochia ase abanyakonda bonsi baria bakoagacha ebirasi bia CBC ase keria atebire buna nigo bakonyorwa ase obwagachi bw'ebirasi ebio na goteba buna nigo barachie konyorwa gose gotakanwa emesara yabo onye tibari gochia goikerania emeroberio eyio buna ebwenerete. Aya nigo ayakwana ase esukuru ya secondary ya St John's Elupe eyio egotoka ime ekaunti ya Busia. Agwo ase boigo ateba buna nigo are noboremu buna ebirasi ebinge nigo biabeire bikoagachwa buna enchera eyemo y'ogochia kwororobia omoroberio o CBC kogenderera buya ase chisukuru ao ao. Commission tens of them. So it is quite obvious then that uh, our target of 3,500 classrooms for the second phase is going to be completed on schedule and uh, that our handing over notes will have the 10,000 plus classrooms that His Excellency the President promised. And I want to warn the contractors without any fear of contradiction that those uh, classrooms and labs must be completed on schedule because we are the ones in government now and we want to be accountable to ourselves. Omorai bw'ekiama kia Uzalendo oyio boigo okoria ekerogo ki'obogavana ase ekaunti ya Machakos Nzioka Waita nigo rituko riria rero bakagosoma emanifesto yaye ayaria arachie gokorera abanainchi gose abamenyi b'ekaunti ya Machakos chingaki arasoe ase eabisi.